Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Chers frères et sœurs, bonsoir. Je suis ravie de vous retrouver en ce dernier vendredi de Carême pour notre émission Nos amis du purgatoire. Et nous connaissons tous le thème, l'objectif de cette émission, où l'on parle de la mort, la mort qui nous fait peur, la mort qui nous attend tous, la mort qui est un passage obligé, la mort qui n'est pas la fin de la vie, mais seulement la fin de la vie sur terre, puisque de l'autre côté, il y a une autre vie qui nous attend, la vie éternelle. Et cette vie éternelle, c'est maintenant que nous devons la préparer. Ce n'est pas au moment de notre mort, mais c'est maintenant que Dieu nous donne le temps de nous préparer parce qu'il est patient. Fidèles auditeurs, au micro, vous avez Nathalie Bouelassa et à la réalisation, notre frère Ghislain Ingouya. Comme je l'ai annoncé, aujourd'hui, je vous propose pour thème la mort. C'est vrai que c'est un concept dont on n'a pas envie de parler parce qu'on veut bien vivre sur terre, mais qu'on le veuille ou non, elle finira par arriver. Et c'est pour cette raison que nous devons nous préparer. Thème de ce soir, la mort. Et la parole de Dieu se trouve dans Apocalypse, chapitre 1er, versets 17 à 18. Ne crains pas, moi je suis le premier et le dernier et le vivant. Et j'ai été mort, et voici je suis vivant au siècle des siècles. Et je tiens les clés de la mort et du séjour des morts. Apocalypse, chapitre 1er, versets 17 à 18. Bayaya ya luzolo, bubu yayi na émission ya beto Nos amis du purgatoire, beto ke zonzila diambu ya lufwa. Lufwa yina ke pesaka beto boma, samu ti na mansuka ya luzingu ya beto awa na ntoto, mfundusu ke na kuvingila beto. Lufwa yina ke pesaka beto boma samu ti beto me zaba ti beto ke na kuzinga na kati ya masumu. E beto me zaba ti Nzambi ya beto ke lemvukilaka, kasi yandi ke mpe Nzambi ya justice. Ni kuna bayaya, bubu yayi beto ke zonzila diambu ya lufwa. Yayi ni vendredi ya mansuka ya Carême ya mvula ya 2025. E mutindu beto ke na Vendredi Saint, beto ke zonzila mpe diambu ya lufwa. La mort, qu'en dit la Bible ? La mort physique de l'homme n'existait pas avant l'introduction du péché. L'Éternel Dieu commanda à l'homme : Au jour où tu en mangeras, tu mourras certainement. Compère Genèse chapitre 2, versets 16 à 17. Par la faute d'un seul, la mort a régné par un seul. Romains chapitre 5, verset 17. Na kati ya Bible, wapi mutindu ba ke na kuzonzila lufwa? Lufwa ya nzutu, yina beto nyonso me zaba. Muntu me kuzinga, na ntangu yina Nzambi me kubokila yandi, luzingu ya yandi me kusuka. Yina ni lufwa yina nzutu na kilunzi ke ku se séparer. La mort physique. Avant que Adam kubwa na disumu, na yina yandi respecter ve commandement ya Nzambi, yina Nzambi zonza na yandi ti nge ke kudia bambuma ya bayinti nyonso ya jardin d'Éden, kasi mbuma ya yinti yina ke na kati-kati ya jardin nge ke toucher yawu ve. Nyoka me vuna Ève, Ève me kudia, Adam me kwiza, Ève me pesa yandi mbuma yango, yandi me kudia, ba me kubwa na disumu. Yina ni disumu ya ntete. E ni kuna ba ke na kuzonza ti lufwa vandaka ve avant que Adam na Ève kudia mbuma yina Nzambi niminaka. Samu Nzambi zonzaka ti, na kilumbu yina nge ke kudia mbuma yango, mbambayi nge ke kufwa. E samu na muntu mosi disumu me kukota na ntoto. Muntu yango ni Adam. Beto ke na kutanga ya na Romains chapitre 5, verset 17. La mort physique que nous connaissons tous, elle n'existait pas avant l'introduction du péché. Tant que Adam et Ève n'avaient pas péché, tout était beau dans le jardin d'Éden. Mais à partir du moment où ils ont transgressé la loi, le péché est entré dans le monde et le péché a entraîné la mort physique. Au deuxième point, nous avons la mort qui est une conséquence du péché. Le salaire du péché, c'est la mort. Mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ notre Seigneur. Confère Romains 6, verset 23. Romains 6, verset 23. Lufwa ni disumu me kunata yawu. Lufwa beto lenda zonza kele mbuma ya disumu. E ba ke na kuzonza na beto ti disumu ke na kunata lufwa. Kasi Nzambi na luzolo ya yandi ke na kupesa beto luzingu ya seko na Mwana ya yandi Jésus-Christ. Ya tieleka, beto me kusumuka, kasi Nzambi me kulemfukila beto. Na disumu yina beto me kusala, lufwa me kota na luzingu ya muntu. Kasi na manima, Nzambi ke kufilisa Mwana ya yandi samu na kuvukisa beto, samu na kukatula beto na disumu yina, na kupesa beto luzingu ya seko. Au troisième point, nous disons que la mort est universelle. Par un seul homme, le péché est entré dans le monde, et par le péché, la mort. Et la mort a passé à tous les hommes, du fait que tous ont péché. Romains 5, verset 12. Lufwa kele ya bantu nyonso. Ata muntu ke zonza ti, je ne suis pas concerné par la mort. Tout être vivant est appelé à passer par la mort. La mort est un passage obligatoire, obligé pour tout être humain. Par un seul homme, le péché est entré dans le monde. Samu na Adam, disumu me kota na ntoto, e disumu yina me kunata lufwa. E lufwa yina me kukota na luzingu ya bantu nyonso yina ke kubutuka awa na ntoto. Samu ti bawu nyonso me kusumuka. Beto me zaba yina ba ke bokilaka le péché originel, Adam na Ève kusumukaka, e ni disumu yina beto nyonso ke butukaka na yawu, ni disumu yina baptême ke kwisaka kukusuna. Beto nyonso me kota na mambu ya disumu, samu ti bawu ba kusumukaka, e tii ntangu yayi, beto ke na kuzinga mpe na kati ya masumu. Ni grâce ya Nzambi ke na kupesa beto ngolo ya kutina masumu. Mais beto me zaba beto nyonso wapi mutindu, muntu ni muntu me zaba wapi luzingu yandi ke na kunata na mantwala ya Nzambi. Na mantwala ya bantu ve, samu ti ni Nzambi muntu ke zabaka mansweki ya ntima ya muntu ni muntu. Bayaya, na manima ya nzimbu yayi beto ke zaba ku continuer thème ya beto. Ils ont tué le Seigneur. Oh, ils l'ont cloué entre deux voleurs. Il est mort, il est mort, il était 3 heures. Un soldat lui a percé le cœur. Merci à Ghislain pour ce coussin musical. Fidèles auditeurs, vous êtes à l'écoute de notre émission Nos amis du purgatoire. Et ce soir, je vous ai proposé comme thème la mort. La mort dont nous ne voulons pas entendre parler, mais qui nous attend tous parce que nous sommes poussière et que nous devons retourner à la poussière. Je disais que la mort est universelle. Par un seul homme, le péché est entré dans le monde, et par le péché, la mort. La mort a passé à tous les hommes, du fait que tous ont péché. Romains 5, verset 12. Beto nyonso me sumuka, e beto nyonso ke na kusumukaka, samu na disumu yina beto kuzwaka à partir ya désobéissance ya Adam na Ève. La mort est liée au jugement. Il est réservé aux hommes de mourir une fois, puis vient le jugement. Compère Hébreux chapitre 9, verset 27. Il est réservé aux hommes de mourir une fois, puis vient le jugement. La mort est liée au jugement, c'est vrai. Et je pense que c'est ce qui nous fait peur. Il y a d'abord la peur de l'inconnu, ce qui se passe de l'autre côté, que nous ne savons pas. Et ensuite, il y a le jugement qui nous attend. Le jugement nous attend, nous le savons tous. Parce qu'il arrivera un moment où il faudra rendre compte de tout ce que nous aurons fait ici-bas. Dieu est patient, il nous laisse libres de faire ce que nous voulons, mais n'oublions pas, chers frères et sœurs, que cette liberté ne nous arrange pas toujours si nous n'arrivons pas à en faire un bon usage. Dieu nous laisse libres, mais tout n'est pas bon. Tout ce que nous faisons ou tout ce que nous voyons ici n'est pas bon aux yeux de Dieu. Il faut le discernement. Et Dieu a donné le discernement à tout homme parce qu'il nous a donné une conscience qui nous permet de discerner le bien du mal. Il est réservé aux hommes de mourir une fois, puis vient le jugement. Ce qui veut dire que dans l'Église catholique, on ne peut pas parler de la réincarnation. L'homme vit, il meurt et c'est fini, il ne revient pas. Il ne revient pas pour une autre vie sur terre, pour se racheter ou pour s'améliorer, pour s'élever. Non. Dans l'Église catholique, on ne parle pas de réincarnation. Na Hébreux chapitre 9, verset 27, beto ke na kutanga ti, bantu ou muntu ke kuzinga awa na ntoto, yandi ke kufwa kaka mbala mosi. E na manima ni mfundusu. Kana beto me tala ti mfundusu ke na manima ya lufwa, muntu fwana kusala ba compte ya luzingu ya yandi, ya yimbi na mbote yina yandi me kusala awa na ntoto. Jugement ya yandi, mfundusu ya yandi me kuluta, yandi mosi kilunzi ke kwenda na kisika yina ke me bonga na yandi par rapport na ndiatulu ya yandi awa na ntoto. Ni yina ke zola kuzonza ti, na manima ya mfundusu yina, kilunzi me kwenda na paradis, yandi me kwenda na purgatoire, to yandi me kwenda na enfer. Muntu lenda kubutuka diaka awa na ntoto ve. Yina ba mambu ba bandi zonza na ntangu ya bakoko ya beto, ah, mwana yayi me butuka, yayi un tel me vutuka. Avec le christianisme, cela n'existe plus. Beto fwana kubika ba mambu ya ntama yina, ah, mwana yayi ni koko ya munu yina vutukaka. Beto fwana kuretenir que muntu kana yandi me kufwa, yandi ke vutukaka diaka awa na ntoto ve, yandi kwisa kubutuka, yandi kuzinga diaka. Puisque mfundusu me vingila yandi na manima ya lufu ya yandi. Mfundusu me kusalama, yandi me kwenda na kisika yina me bonga na yandi par rapport na luzingu yina yandi me kunata awa na ntoto. Hébreux chapitre 9, verset 27. Na point yayi ba ke na kuzonzila beto, les hommes sont tenus dans la crainte de la mort. Jésus les en délivre et leur donne la vie éternelle. Par sa mort, Jésus a rendu impuissant celui qui avait le pouvoir de la mort, c'est-à-dire le diable, et il a délivré tous ceux qui, par la crainte de la mort, étaient pendant toute leur vie tenus en esclavage. Hébreux chapitre 2, versets 14 à 15. Hébreux 2, 14 à 15. Beto nyonso fwana kuvanda na boma ya lufwa samu na mfundusu yina ke na kuvingila. Kasi Mfumu Yezu, na yina yandi me kwisa kubutuka na kati-kati ya beto, yandi me kwisa kukatula beto boma yina, samu na kupesa beto luzingu ya seko. Na lufwa ya yandi, Mfumu Yezu me kubwisa muntu yina vandaka na pouvoir ya lufwa na kati-kati ya bantu, c'est-à-dire diabulu, et yandi me kwisa kudélivrer bayina nyonso samu na boma ya lufwa vandaka luzingu ya bawu nyonso, ba esclaves ya diabulu. Mfumu Yezu me kwisa kukatula beto na esclavage yina ya diable. Yandi me kwisa kupesa beto, kulakisa beto nzila ya kulanda samu na kuzwa luzingu ya seko. E na yina, beto fwana kutula kiminu ya beto nyonso na Yezu, yina me kwisa na kuvukisa beto nyonso. Beto me zaba ti, na luzingu ya beto, ata beto ke bantu ya masumu, luzolo ya Nzambi ke na kati-kati ya beto. E mutantu, Satan, lenda kuvanda na ngolo na luzingu ya beto kaka yina beto mosi bantu ke pesa yandi. C'est-à-dire que Satan a dans notre vie le pouvoir que nous lui donnons. Tant que nous n'ouvrons pas les portes de notre cœur à Satan, il ne peut pas entrer. C'est nous qui lui donnons la force d'agir dans notre vie. Kana nge me manga disumu, Satan ke manisa ngolo na luzingu ya nge. Nge me manga disumu, c'est-à-dire que nge me choisir camp ya Jésus. Nge me kota na mulonga ya Jésus. Jésus ke pesa nge ngolo ya kutina masumu, ya kubongisa luzingu ya nge. Mais kana nge me bika Satan na kudiata nge, kaka ni nge mosi muntu ke na kupesa yandi ngolo yina. Jésus a vaincu la mort. Notre Sauveur Jésus-Christ a annulé la mort et a fait luire la vie. 2 Timothée, chapitre 1er, verset 10. 2 Timothée 1, verset 10. Jésus a vaincu la mort et a annulé la mort, a fait luire la vie. Mfumu Yezu me kwisa kumanisa ngolo ya lufwa na kati-kati ya beto. Samu ti yandi me kufwa, yandi me vumuka, ni na kulakisa beto ngolo ya yandi na mantwala ya lufwa. Il n'est pas resté captif de la mort, mais il est ressuscité. Et à travers résurrection ya yandi, beto fwana kusala kiminu ti beto mpe nzila ni yina beto ke landa. Ata beto kufwa, beto lenda kubika kiminu ve ti Mfumu Yezu ke vanda na beto, e yandi ke zaba kubalula banzutu ya beto ya masumu, ya kuvanda nzutu ya nkembo mutindu ya yandi na manima ya lufwa ya beto. Il a vaincu la mort. Et si nous avons confiance en Jésus, nous devons nous attacher à cette affirmation-là. Jésus a vaincu la mort. Pourquoi ? Par amour pour nous. S'il a vaincu la mort, c'est qu'il nous donne, nous aussi, la possibilité de vaincre la mort par rapport à la vie que nous allons mener ici-bas. Puisque la vie éternelle se prépare ici-bas, maintenant et ici. La mort n'existera plus dans le ciel. Dieu essuiera toute larme de leurs yeux et la mort ne sera plus. Il n'y aura plus ni deuil, ni cri, ni peine, car les premières choses sont passées. Apocalypse 21, verset 4. Bayaya, beto ke lomba diaka mwa nzimbu avant na kucontinuer. Je me souviens qu'il avait dit, si le grain ne meurt, il ne porte pas de fruit, mais il reste seul. Je comprends aujourd'hui que mon Seigneur, c'est le grain qui va donner la vie. Bayaya, beto vandi zonza ti, la mort n'existera plus dans le ciel. Dieu essuiera toute larme de leurs yeux, et la mort ne sera plus. Il n'y aura plus ni deuil, ni cri, ni peine, car les premières choses sont passées. Apocalypse 21, verset 4. Kilumbu ke kwisa, lufwa ke vanda diaka ve. Nzambi ke kusuna mansangasa ya meso ya beto. Bidilu ke vanda diaka ve. Kunyonga ke vanda diaka ve. Mpasi ke vanda diaka ve. Bimbevo ke vanda diaka ve. Samu ti bima nyonso yina ke luta, beto ke kuma na ntangu ya malu-malu yina Nzambi ke kwisa kusala bima nyonso ya mona. Yina ni kiminu ya beto. Ata beto ke na kutala mpasi na ntangu yayi, beto fwana kukangama na kiminu ti kilumbu ke kwisa Nzambi ke manisa bampasi ya beto. Jésus dit : Moi, je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi, même s'il meurt, vivra. Jean chapitre 11, verset 25. Mu kele luvumbukulu na luzingu. Yina ke kwikila na munu, ata yandi kufwa, yandi ke zinga. Kana nge me kwikila na Nzambi, ata nge kufwa, nge ke zinga. Yina ni na luzingu ya seko, yina ke na kuvingila beto nyonso. Dieu nous a tous créés pour la vie éternelle à ses côtés. Mais ni beto bantu ke na kumanga luzingu yina samu na bandiatulu ya beto awa na ntoto. Bayaya, beto ke kota na témoignage ya beto ya bubu yayi. Témoignage yango ke na page 170 ya livre 365 jours avec les âmes du purgatoire du père Marcelo Stanzione. 365 jours avec les âmes du purgatoire du père Marcelo. Dès que l'âme a expiré, il est bon de demeurer un moment en prière, en silence, Car c'est alors que le jugement s'accomplit et qu'une éternité se fixe. C'est l'instant le plus solennel et le plus grave quant aux conséquences éternelles. L'âme entre dans la maison de son éternité. La douleur que nous éprouvons à la perte des proches est méritoire et nous devons non pas nous abandonner à une douleur uniquement humaine, mais faire que nos larmes ressemblent à celles de Jésus sur la tombe de son ami Lazare. Nous ne sommes pas comme les hommes qui n'ont pas l'espérance. Que notre peine soit à l'égal de celle qu'éprouvèrent Jésus et Marie devant la sépulture de saint Joseph. Bienheureux Giacomo. Ni yandi muntu me kusonika témoignage yayi. Yandi ke na kuzonza na beto ti, na ntangu yina beto ke na kutala mpangi ke na kubika luzingu ya ntoto yayi, c'est-à-dire que mpangi ke na kufwa, beto ke na kutala mpangi ke na kufwa, ya ke mbote ti beto kuvanda na kati ya musambu na kidzunu, samu ti ni na moment yina jugement ke na kusalama. Le sort de notre proche est fixé à ce moment-là. C'est à ce moment-là que se fait ou qu'a lieu le jugement particulier. Beto vwanda na kati ya musambu. Ya ke mpasi, surtout na beto bakento. Beto ke banda déjà kucrier. Beto fwana kulongoka na kuvanda na kati ya musambu. Samu ti kilunzi yina ke na kukwenda, yandi ke na nsatu ya musambu ya nge mpe na ntangu yina. Bidilu ya nge ke natina yandi ata kima, mais yandi ke na kusosa musambu yina ke zaba kuaccompagner yandi pour ce passage. Le jugement s'accomplit et une éternité se fixe. Ya lenda kuchanger diau ve. Beto fwana kuaccompagner kilunzi ya mpangi. C'est l'instant le plus solennel et le plus grave quant aux conséquences éternelles. C'est-à-dire que c'est là où tout se joue dans la vie d'un être humain. Le jugement particulier. Kilunzi ke na kukatuka, yandi ke na kubika nzutu yina beto ke kwenda kuzika, yandi ke na kwenda, ni yandi ke na kuse présenter na tribunal ya Nzambi. Ni yandi muntu ke na kurendre compte na nyonso yina nzutu me kusala awa na ntoto. Ya tieleka ya ke mpasi na kutala mpangi ke na kukwenda, ke na kubika luzingu ya ntoto yayi, mais beto fwana kuvanda na kati ya musambu. Ni kiminu ya beto muntu ke pesa beto ngolo. Beto lenda kus'abandonner na kupesa nzutu na douleur ve. Beto fwana kupesa nzutu na douleur ve, mais beto penser ntete na kuaccompagner yandi na passage yina. Nous avons le chapelet de la Divine Miséricorde qui est bien indiqué pour cela. Le Je vous salue Marie, pour accompagner l'âme de notre frère qui est en train de partir. C'est vrai que ce n'est pas facile. Tout cela s'apprend. Mais ni kiminu fwana kuguider beto. Yina l'église ke na kulakisa beto, beto sala yawu samu na bampangi. Na manima, on pourra passer toute la journée à pleurer. Mais na ntangu yina nge ke na kutala mpangi ke na kwenda, bika ntete kudila, kota na musambu, samu na kuaccompagner kilunzi ya yandi. Nous ne sommes pas comme les hommes qui n'ont pas l'espérance. Beto lenda ku se comporter ve mutindu bayina ke ve na kiminu. C'est vrai que si babantu ke kuna ba ke tala bizarre, muntu ke na kwenda, yandi ke na kudila ve, yandi me simba kaka chapelet ya yandi, parce que nous voulons tout gérer dans la vie des autres. Mais nge, kukipe yina ve, landa yina kiminu ya nge ke na kulomba na nge. Vanda na kati ya musambu. Que notre peine soit à l'égal de celle qu'éprouvèrent Jésus et Marie devant la sépulture de saint Joseph. Beto ke talaka na ba deuil. Bayina ke na kiminu, bayina ke na kati ya musambu, attitude ya bawu na ntangu ya lufwa ke vandaka ya nkaka. Ça ne veut pas dire que ba ke dila ve, ba ke dilaka, mais na kizunu. E musambu kele, même na veillée, musambu yina beto ke sala na veillée, ya ke aider ke mpangi yina me kwenda. Mais ba veillée mingi ve beto ke talaka, ba me vumbuka na suka, ba me baka chapelet. Na kokila avant na kulala, ba me baka chapelet. Beto ke bika veillée, beto me kwenda kunwana banganda, beto me vutuka, ntangu ya musambu ikele ve. Mais beto ke ba chrétiens, beto fwana kuchanger ba comportement ya beto. Yina ke lakisa ti luzingu ya beto me kuchanger, e beto lenda ku se comporter diaka mutindu ba païens ve. Beto ke na veillée, beto fwana kuvanda mpe na kati ya musambu. E kuvanda na kati ya musambu yango mpe ni ku éviter nyonso yina ke lutaka na ba veillée ya beto. Kaka ni kuna beto ke tongaka, kaka ni kuna luvunu, nyonso tu kaka ni kuna. Beto me zimbana ti beto me kwisa na veillée. Même muntu yina me kufwa beto ke tonga yandi. Beto ke zimbanaka ti yandi ke kuna, yandi ke na kuwa nyonso yina beto ke na kuzonzaka. Ni kuna bayaya, émission ya beto ya bubu yayi, yina beto me zonzila diambu ya lufwa me manisa. Bubu yayi, Vendredi Saint, beto vanda na kati ya musambu, samu na kupenser mpasi ya Mfumu Yezu, yina me ndima lufwa samu na kuvukisa beto, e ni mpasi yina mpe na mpimpa yayi ke na kubasisa bilunzi ya purgatoire na boloko yina. Beto zimbana ve na kunata bampangi ya beto yina me kufwa na kati ya musambu, na yina beto ke na kuméditer la passion du Christ. Beto lier mpe bampangi ya beto. C'est-à-dire que beto zimbana ve bampangi ya beto na musambu yina, na méditation yina beto ke na kunata ya passion du Christ, beto penser mpe na bampangi ya beto yina me kufwa. Samu ti c'est la passion du Christ là yina ke na kuvukisa bawu mpe na ntangu yayi. E na mpimpa ya Vendredi Saint, bilunzi mingi ke basikaka na boloko. Samu ti ni kilumbu yina ke na kurappeler beto mpasi nyonso yina Jésus talaka samu na kuvukisa muntu. Beto muntu ke moyo mpe bampangi ya beto yina me kufwa, beto fwana kunata bawu na musambu, beto kuzimbana bawu ve na kati ya méditation ya beto. Matondo bayaya na beno nyonso me kulanda munu, vandaka na beno kintwadi Nathalie Bwelasa, na manima ya talatala me kuvanda Ghislain Iguya. Mu ke na kupesa bonne fête de Pâques na beno nyonso. Nzambi kuvanda na beto pour que vendredi beto kubwabana diaka na thème ya nkaka. Accorde-leur, Seigneur, le repos éternel et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Amen. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa.